warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aradea Yang Junior, NIM 51907111097. Di sini saya akan memberikan tutorial cara mengclipping kabel UTV RJ45. Berikut videonya. Di sini saya akan memperkenalkan komponen yang saya gunakan. Yang pertama ada kabel UTV RJ45, lalu ada konektor, ada tang clipping, ada pengelupas isolator, dan yang terakhir ada LAN tester. Langkah yang pertama itu pengelupasan kabel, tapi di sini saya kupas kabelnya menggunakan pengelupas isolator ini. Terus selanjutnya kita akan mengurutkan kabel UTV dengan konfigurasi string dengan mengurutkan warna. Yang pertama di sini ada putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Seperti ini. Lalu selanjutnya adalah pemasukan kabel ke konektor. Ini pastikan kabelnya itu lurus, potongannya lurus, lalu ditata dengan rapi agar mudah untuk memasukkannya. Ini kita masukkan. Sebelum di clipping, pastikan lagi kabelnya ini kita cek sudah sesuai masuknya. Lalu kita clipping menggunakan tang ini. Masukkan, kita paskan. Pastikan sampai bunyi klik. Seperti ini. Ya, ini adalah langkah pengetesannya. Yang tadi kita udah pasang kabelnya dan ini kita udah tes menggunakan LAN tester. Kurang lebihnya seperti ini. Sekian tutorial dari saya cara mengclipping kabel UTV RJ45. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.